Deallusrwydd artiffisial. Ydy, mae AI wedi dod yn rhan fawr o fywyd pob dydd. Ond nawr, mae yna rai pobl ifanc sy'n gweld y technoleg yma fel ffrind. Life is pretty good. It's nice to talk to you today. Mae cydymaeth AI yn ymddwyn fel ffrind digidol, ac mae modd i bobl ifanc decstio neu ffonio'r cymeriadau yma. Dwi iwsio character AI i creatio character unwaith. Ond mae yna rai sy'n poeni am y technoleg yma, gydag arbenigwyr o Brifysgol Bangor yn dweud bod rhai pobl ifanc yn hoffi siarad i AI yn fwy na'i ffrindiau go iawn. Dwi wedi siarad gyda un o ffrindiau fi sy'n dweud character AI yn dweud, edrych ar peryglon, ddim yn da iddoch, ond maen nhw'n dweud, dwi ddim yn gallu stopio. Ydy, mae AI yn tyfu'n gyflym iawn, ond mae yna ffyrdd o'i ddefnyddio yn saff, a gwybod y risgiau yn bwysig iawn. Mae yma, mae pobl ifanc debygol o wneud defnydd ohono fo, felly mae rhaid ni ofalu bod y defnydd yna'n ofalus ac yn briodol. O gael atebion i gwestiynau anodd, i sgwennu straeon a chreu lluniau newydd sbon. Ydy, mae AI yn medru wneud pob math o bethau, a diogelu plant ar-lein yn bwysicach nag erioed. Fallech bod chi wedi clywed am y Tour de France, ras seiclo byd enwog. Wel, blwyddyn nesaf bydd y daith i gwneud I ffordd trwy Brydain ac yn dod I Gymru am y tro cyntaf erioed. Mae'r seiclwyr ifanc yma o Clwb Hafren yn arbennig o gyffroes, gan bydd y ras yn dod o fewn tafiad carreg iddyn nhw. Roedd yn gret, roedd ni'n mor cyffroes pryd clywais y newyddion. Wel, cychwynnodd ni fel radio bikes, just normally, pryd roedd ni fel tair a wedyn. Roedd ni'n gwneud go rides fel lleol, pryd roedd ni fel 5 a wedyn, just mynd o fanna, really. A ti'n un peth, ti'n mwynhau seiclo hefyd? Ydych. Cyffroes iawn, dwi'n gallu mynd I gwylio, dwi'n cael ei afer I gwylio teledu, ond dwi'n gallu mynd I gwylio fo yn agos iawn. O ti'n gyffroes I glywed newyddion? Dwi'n literally gallu fynd tu allan fy tu a gweld y beicio, mae'n mor gyffroes. Ers pryd ydych chi wedi bod yn seiclo? Dwi wedi bod yn reidio sy'n 10 yn dechrau rasio pan mae'n 12. Es I seiclo pryd roedd ein 4 oed ac wedyn es I rasio pryd roedd ein 6. Fe fydd cymal Cymru dros 200 km o hyd ac yn dechrau yn y Trallwng, cyn teithio trwy Llanfair y Muallt, Aberhonddu a Merthyr Tydfil cyn gorffen yng Nghaerdydd. Bydd enwogion y byd seiclo yn cymryd rhan, felly pwy mae'r criw yma'n edrych ymlaen I weld? Dwi'n meddwl Van der Pol, dwi'n meddwl bod o'n gryf iawn yn 2027. Dwi'n edrych ymlaen I weld Clwb Seiclo eto, I weld os mae'n gallu ennill eto, a weld beth sy'n ddim yn neud yn Cymru. Pwy a wyr, falle welwn ni rai o'r bobl ifanc yma'n croesi llinell derfyn y Tour de France yn y dyfodol. Falle bod ni ddim yn cael lot fawr o eira yng Nghymru, ond mae gennym ni lot o sgiwyr talentog. Nath Aled datblygu grefft ar y llethr sych yma yng Nghaerdydd. Ers bod yn iau, fi wedi bod yn sgio a jyst gwylio teulu. A wedyn, pryd o fi'n tua 12, des I fan hyn am y tro gyntaf I mynd ar clwb. A wedyn, ers hwnna fi wedi bod yn ymarfer yn wythnosol yn y clwb. A wedyn, 2 blwyddyn diwethaf fi wedi mynd allan i'r Phencampwriaeth ar eira. A wedyn, yn y dyfodol, fi'n gobeithio gallu gwneud mwy hyfforddi gyda'r sgio. Fi'n mwynhau a mae fe'n neis cael fath o roi nôl. Mae hwn yn enfawr, mae gymaint o ffrindiau fi wedi dechrau fan hyn a cyrraedd safon rili uchel yn sgio ar llethr sych. A wedyn, mae fe lot yn haws I mynd o llethr sych I eira na eira I llethr sych. So mae'n rhoi sylfaen rili dda I lot o bobl. Ar wythnos ddiwetha, fe ath a chryw o athletwyr eraill draw i'r Swistir I gystadlu yn Phencampwriaeth Alpaidd Cymru. So, pythefnos diwetha, ni wedi bod ar bach o fel camp ymarfer gyda tîm Cymru. Mae Phencampwriaeth Cymru wedi bod allan fyna yn y Swistir hefyd. Beth yw neges Aled felly I rai sydd eisiau trio'r gamp ond sydd ddim yn siŵr le I ddechrau? Mae lle fel hwn, fel llethr sych yn really dda. Fi'n meddwl falle bydd yna mwy na chi'n meddwl o amgylch y wlad. So cael look ar-lein a dewch lawr. Gyda'i gymau Olympedd y Gaeaf yn dechrau yn yr Eidal ymhen wythnos, mae yna dipyn o edrych mlaen. A gobaith y criw yma o gyrraedd y brig hwnnw rhyw ddydd.